Í 2a í framhaldinu þá finnum við þessi tákn hérna með því að fara í search. Ég get smellt hérna á til dæmis CMOS, breytir ekki öllu og ég leita hérna að, já, til dæmis NAND, þá komið hérna AND. Ég skrifa hérna í component NAND eða bara hreinlega ég fer í search hérna og skrifa hérna í component NAND. NAND. Sigurður, Smella á search. Já. þegar ég fer hérna í sýndavél fyrir Multisim, Já. þá opnar hann eitthvað hérna Remote Desktop Web Client sem ég þarf að signa inn. Já, þú loggar þig bara inn alveg eins og þú værir að fara inn í tölvu hérna í skólanum eða ef þú værir að logga þig inn á innu. Ok. Prófa það. Lætu mig vita ef þú lendir í vandræðum. Það kemur hérna hjá mér sko, connection to remote PC was lost. We're trying to connect again. Já, þá verður bara að prófa aftur, kannski bara fara út og aftur inn. Það er bara spurning. Sko, það er bara þetta, það getur líka verið að setja alltaf mikið álag á sýndarvélina og það séu margir að nota hana og þess vegna gæti það verið að nefndu detti út af þessu. En á maður að klikka á nemendur þegar maður fyrir inn í þetta website? Já, því að þú ert skráður þar undir, skilurðu. Ok. Þar held ég að þau eru loggaði aftur inn, sko, þegar þú ert búin að smella á nemendur, þá verður það að nota notendanafn og lykilorð. Er það ekki rétt hjá mér? Jú. Já, það er ástæðan, sko. Því að ef ég fer inn á þetta, þá verð ég að fara inn kennaramegin, af því að ég er til þar á skrá. Ég geti ekki farið inn sem nemandi, því að ég er ekki til á skrá sem nemandi. Já, ok, þetta er eitthvað búið að trökta mér. Það komast þið. Já. En þá í rauninni, þá hérna verður þið bara að, ef að þú kemst alls ekki inn, þá verður bara að fylgjast með og hérna næst þegar að hún verður laus og dettur inn á þetta, að þá getur þú gert æfinguna og bara fylgst með vídeóinu, skilurðu. Ef að það fer á versta veg, ef þú komast ekki inn. Ég ætla allavega að halda áfram því að ég er að taka þetta upp og... Geturðu farið yfir það sem þú varst að gera bara rétt á hana sem fannst hliðið eftir að fannst hana logic converterinn? Já. Þegar ég er búinn að setja logic converter hérna inn á, þá ætla ég að finna hliðin. Ég smelli hérna á til dæmis place CMOS. Þetta er hérna í neðstu línunni í tækjastykkunni, það sem byrjar á spennugjafatákninu. Og við náum díóða, transistor, aðgerðarmagnari, TTL-rásir og CMOS-rásir. Gjarnan klikka ég bara á CMOS-rásirnar, þetta eru oftast CMOS-rásir sem verður búin að tísu. Ég fæ upp þennan glugga hérna og þá oft er ég með eitthvað inn í þessu ef ég verið að ná í eitthvað hlið hérna síðast. Að þá er kannski betra fyrir mig að eyða þeim. En ég get auðvitað skrifa hérna í component hvað mig vantar, NAND eða NOT eða eitthvað. En svo get ég líka farið og smellt á search hérna og þá kemur bendirinn venjulega hérna aðeins neðar. Nei, hann fer í function og ég verð að fara hérna í næstu línu fyrir ofan og skrifa hvað mig vantar þar í component. Þá skrifa ég NAND og smetla á search. Og þá fæ ég strax möguleika á tveggja innganga NAND sem ég vantar hérna. Ég vantar... Ég er aðeins spóla tilbaka. Já. Ég náðu þessu ekki alveg, það færi þetta aðeins. Já, ég skal gera það. Og meira sé að hérna þarf ég aftur að hreinsa út þetta hér. Og ég segi bara close hérna, fyrir að gera þetta aftur. Ég smelli hérna á CMOS og það er hérna í línunni frá þessari tækjastykku hérna næst, CMOS,
og ég smelli svo hérna á search og ég ætla að fá hérna NAND, þá færi ég bendilinn yfir í næstu línu fyrir ofan og skrifa þar NAND. Og svo smelli ég á search, þá fæ ég 2 innganga NAND, NAND 2. Og svo smelli ég á OK. Og núna, því ég var búinn að eyða út þessu notti sem var inn í þessu, þá fæ ég 2 innganga NAND. Því að það getur vel verið að því að lendi í þessu, því að ef maður er alltaf að skrifa inn í þennan reit og leita hérna, að þá getur það festst inn í eitthvað hlið og þá fær maður það bara alltaf, en þá var maður að eyða í út til þess að fá allan þennan lista aftur. Hér er þá NAND og smelli OK og ég þarf að nota það nokkur sinnum, ég segi bara aftur OK hérna og eins og enn, þetta eru 3 hlið hérna og svo vantar mig líka 1 not hlið í viðbót. Og auðvitað gæti ég skrifa bara not hérna, þá lendi ég sama vandamálinu einhvern tímann, að þið byrja að viti að því, þið þurfum bara að hreinsa út hérna, þá lagast þetta. Þá fáið þetta ekki bara alltaf not endalaust. Svona, eða við líka hægt að gera eitt, það er hægt að smella hérna á search og skrifa, færa bendilinn í næsta línu fyrir ofan í component og skrifa not þar, not og smetla á search. Þá fæ ég not hérna og ég segi OK og af því að ég var búinn að eyða út úr línu þá fæ ég not hérna. OK, ef ég þarf ekki þetta, þá segi ég bara komið og ég færi þetta örlítið þannig að ég hafi pláss til að tengja. Þetta kemur hérna á efri hlutan. Og þegar við, ég ætla að sjá hvort ég get ekki stækkað þetta örlítið, þegar við erum að tengja, þá sjáum við að það myndast punktur þegar við nálgumst tengi endan á hérna, svona vírum sem kom út úr tækinu til dæmis hérna. A, það fer inn í fyrsta inngangi hérna og svo kemur B og svo framvegis og kolli hingað. Og stundum hérna sér maður ekki alveg, maður verður að smetla hérna niður til þess að það tengist. Svo séu að það breytist úr músabendlinum í punkt til þess að tengja saman hérna. Og svo tengjum við, þá myndast yfirleitt rauður punktur þegar við verðum komin í samband og smetlum til þess að tengja saman. Og þá er það C og D, það kemur hérna á neðra hliði hérna. Og þá fæ ég C hérna og D. Og svo tengi ég NAND-hliðið hér við. Svona. Og þetta ráða því hvernig maður fer, hvaða leið maður fer með tenginguna. Maður getur farið sem sagt með því að smetla niður, þá getur við fest niður sem sagt punktinn, hvaða leið maður er að fara. Þá getur maður ráðið í hvaða leið maður fer. En við skulum ekki hafa þetta svona, heldur ég ætla aðeins að velja þetta hérna og eyða þessu. Það er aðeins og mikið bara að sýna ykkur hvað var hægt að gera með því að smetla niður. Þá við velja hvar maður beygir. Þegar ekki sjá myndist hérna rauður punktur, þá er ég búinn að ná sambandi hérna við og smetla og þá er ég búinn að tengja. Og þetta var hvernig við tengjum sem sagt í þessu bílum. Ég ætla að reyna að minnka þetta aðeins aftur. Og sem sagt, kannski ég leyfi ykkur að fá smá tíma til þess að klára að tengja þetta. Einn spurning. Já. Hérna U1, U2, U3 og U4 eru oft öðrum stöðum heldur en á A-myndinni. Já, það skiptir engu máli sko. Okay. Þetta er bara í hvaða röð ég náði í hlutina. Það er aðeins bara eftir því sko. Okay. Þessi númer skipta engu máli. Ekki núna allavega. Það væri ekki nema þegar maður færi að setja upp á prentplötu eða eitthvað svoleiðis sko. Þetta að vera allt saman eins eða ég veit ekki. Gæti kannski orðið eitthvað vandamál.
En eru einhverjir ennþá í vandræðum með að tengjast hérna sýndarvélinni? Já, þetta ennþá bara reconnecting eitthvað. Það bara gengur ekki, Elvar. Nei. Hérna, þetta gæti verið vegna einhvers staðar kannski ekki nógu hratt net eða, þarf heldur ekki enn til að vera það, sko. Að sé hraðinn á netinu sem að gæti skipt máli, en það er líka bara það getur verið álagið á sýndarvélina. Það er ekkert annað en reyna aftur seinnipartinu á daginum og gera þessa æfingu þá, og þá bara skellirðu sem sagt þessari mynd líka inn í, hún er til, en það sem að við, það er bara að taka eins og sannleikatöfluna og setja hérna inn og svo framvegis sem við þurftum að líma hérna inn. Sko, heyriði, allavega við höldum áfram með verkefnið og þá verður bara að prófa aftur seinna í dag ef að einhverjir komast ekki inn á sýndarvélina. Það var kannski mín álag, hvað segirðu? Ég er meira spurningu hérna. Ég er að opna hérna fælið frá í síðasta tíma. Já. Og þetta er sem EAS-fæl og ég get ekki opnað með neinu. Já, þetta EAS-fælinn er frá Picosoft-forritinu. Það er Easy formatið. Ok. Já, þannig að ef þú, sko, þá ertu að reyna að opna, sko, þessa mynd hérna, sem er í rauninni forritið sjálft. En þetta var ekki það sem við vorum að vinna í, þú ætti að vera með Word-skjalið. Þetta var síðast, skilur. Settum við stigarit, þetta er stigaritið. Þú getur opnað í Easy forritinu eða Picosoft forritinu. Já, ég skil. Þá opnar forritið fyrst, Picosoft, og fer þar í File og Open. Þá færðu þessa mynd hérna sem við gerðum síðast. Já, einhver ástæða er ég ekki með 2A. Já, það getur verið að það er bara einhvern veginn farið á einhvern skrítinn stað hjá þér. Já. Eða ekki vistast einhverju hluta vegna. En þú varst með opið, var það ekki? Ég var að gera þetta með ykkur í seinasta tíma, sko. Já. Það er spurning, ertu búin að leita þessu undir downloads? Nei, það er bara empty, sko. Farðu bara inn í möppuna downloads. Já. Og tekka á því hvort þú finnur það þar, 2A. Það er bara empty þar, sko. Nú er bara allt oft, ertu búin að eyða út? Eyðir út 12. Eyðir 12. Það hlýtur að vera, sko, ef þú segur þetta ekki inn á hana þinn eigin documents eða hana inn á heimasvæðið þitt. Já, hátriðið, já. Þá er örugglega að wipa þetta, sko. Til þess að hafa ekki alltaf mikið að drasta inn á, heldur. Já, það gæti verið. Það er alveg aðeins hugsanlegt. Þannig að, við erum ekki búnir að gera neitt svo svakalega mikið, þannig að þú getur bara bætt því við sem við vorum að gera síðast. Já, ég er náttúrulega bara að gera þetta eitthvað nýtt, það er svo mikið mál, sko. Já. Það er alltaf leið. Herðu, en ert þú inn á sýndarvélinu og allt í góðu lagi? Já, ég komst alveg inn á. Náðu þá bara í verkefnið aftur og við höldum bara áfram. Ok. Gangi vel. Ok, segð það í bili. Það sem við erum að gera hérna í verkefninu, það er að smella á Conversion. Þá tvísmelli á tækið hérna. Og sem heitir Logic Converter. Og smelli á efsta takkan hérna undir Conversion. Þá fæ ég úr rásinni svona sannleikatöflu. Hvenær er háttgildi og hvenær er láttgildi. Og síðan þarf ég að smella á Conversion hérna 3, sem þetta einfalda hérna
fá einfaldaða formúlu og þá kemur hún hérna í ljós. Það A með neitun, B plus C sinnum D. Ef það ekki neitt merki á milli þá það sinnum, skiljið. Þá segir bara copy hérna og hér kemur það einfaldaða formúlan. Ég setja hérna í staðinn fyrir svigan og allt þetta dót hérna. Sigurður, ekki hægt að kópía beint úr sýndavélinni inn í Word-skjal í tölvunni sem ég að vinna í? Það spurning sko hvort að þú vinnur ekki bara skjalið í, sko málið það spurning sko hvaða vinnsluminni þú ert að nota þegar þú ert að vinna í vélinni. Þannig að það kannski gott verið bara að vista skjalið á hádreifinu á heimasvæðinu. Þannig að þú hafi svo, þú ættir að geta síðan bara seinna náð í verkefnið, skilurðu. Getur bara haft bara opnað Word í eða vista skjalið sem varst komin með á hádreifinu og opnaði það þar í sýndavélinni. Já. Prófa það. Skal prófa það. Þetta formúlan sama sem Q1. Ok. Og svo hérna viljum við fá rás með grunnhliðum. Það conversion 5. Þá 1, 2, 3, 4, 5. Inntakinn ofanfrá. Fæ hérna þessa rás hér. Vel hann alla og segi bara Ctrl+C fyrir copy og setja hann hérna í B-lið. Getur kannski miðju jafnaði þetta. Jafnaði ég home. Svona. Þetta er þá rásinn með grunnhliðum og rásinn eingöngu með nandhliðum, þá ætti þetta hlið hérna breytast í nandhlið. Og sjá hvernig það kemur út. Hérna nothlið sko. Já, nothlið ætti að breytast í nandhlið en það spurning hvað það gerir. Hvort að þetta hlið verður áfram. Ég eyði þessu út bara, ég þarf ekki meira á því að halda hér. Ég smelli aftur á Logic Converter og ég smelli þá hérna fyrir til að ná nandhliðum. Ég ætla með fullt af nandhliðum hérna en ef ég vil fá allt svona notthliði líka, hvað gerist þá? Já, þá kemur þetta nothlið hérna breytist í nandhlið. En með því að tengja saman inngangana, þá er þetta áfram nottvirkni. Þannig að þetta er rásinn sem að ég vil fá hérna. Og set bendilinn svo undir D-lið, það er rás með nandhliðum, paste, þá fæ ég hérna þar. Og miðju jafna. Síðan hefur við að teikna stigaritt eftir formúlu í A-lið sem endar á Q1, það er hérna Q1 í formúlunni, saman sem Q1. Og þá þurfum við að hérna ræsa bara til dæmis Picosoft. Já, þið getið það náttúrulega ekki nema heimatölvunni ykkar, því að Picosoft er ekki í hérna sýndarvélinni. Ok, þannig að fæ ég bara nýtt skjal, svona. Við setjum þetta hérna inn í þetta. Getur aðeins hægt á, leftu okkur að klára hérna í smúlið sem. Já.
Herru, ég alveg komin á sama staði. Eða þú? Já, hljómandi. Þá bara spurning hvort það eru fleiri sem eru að vinna í þessu. Hérna, var þetta ekki Elvar sem þig vantaði að komast til? Það var ekki ég. Það var ekki þú, nei. Ertu komið með þetta allt saman, Elvar? Já, ég tók bara screenshot úr þessu því ég nenni ekki að byrja aftur upp á nýtt. Já, ég skil. En séu halda áfram bara. Ok, takk. Já, getur sýnt aftur B? Ég náði ekki alveg hvernig að gera þetta. D? Ertu með... Nei, B. B. Já. Það var bara að fá hérna út frá formúlunni, sem sagt, ég kom með formúluna hérna, sem sagt, þú varst búin að tvísmetla þetta og þú varst búin að smetla hérna á conversion að fá hérna sannleikatöfluna, það var efsti takkinn, síðan var það að smetla á einfalda formúla, simplify, þá varstu komið með formúluna sjálfa. Já, ég kom með það. Formúlun kom inn og síðast að skella á næst neðsta, númer 5 hérna. Þá kemur svona rás með grunnhliðum, þannig nottlið, það kemur hérna. Þetta var B-liðurinn. Varstu ekki að spyrja það? Held það. Jú, þetta var komið. Þetta var komið? Takk. Yes. Ok. Sigurður. Já. Ég var að spá nefnilega það sem ég ætlaði að spyrja þannig með jöfnuna, þessi komma sem kemur á milli A og B. Já. Er þetta neitun? Alveg hárrétt hjá þér. Er þetta neitun á B-inu? Nei. A-inu? Já. Já. Þannig að nú kemur í ljós, sko, þegar við förum að setja samkvæmt þessu, nú þurfum þið að finna, já, nú þurfum þið eiginlega að opna, þið þurfum eiginlega að vera með bæði, sem sagt, þeir eru að hoppa bara yfir í ykkar tölvu vegna þess að þar Microsoft forritið og bara reyna að ná í þessa formúlu með, annars hvort að taka mynd af henni í símanum eða eitthvað svoleiðis. Já, nú þurfum við að setja þessa formúlu sem stigaritt. Alveg pjúra stigaritts formúlu. Ég held að tölva mín meiki það ekki vera að hoppa mitt svona. Já, ef þú ýtir á allt og tap lykilinn. Það kemur svona. Krassar hún held ég bara hana sýndarvélina. Þá getur bara gert það seinna. Farðu þá bara varlega og ekkert að gera neitt. Þú horfir bara á það sem við verum að gera. Ekkert mál, Kristinn. Þetta er eitthvað svo viðkvæmt þegar maður í þessu. Já. Þú veist, það má ekki minimæsa suma glugga og þá frýsir það. Já, það er mikið álag. Það er akkurat sem ég er að lendi. Ég má ekki minnka gluggan og þá vill hann ekki gera neitt síðan. Ok, þá skulið bara alveg hérna, sem sagt, láta þetta bíða þangað til að við erum komin út úr sýndavélina aftur og til þess að teikna þetta upp. Þið getur bara líka að rissa þetta upp á blað fyrst, þetta er svo einfalt. Það er reyndar ef maður restartar þá byrjar maður á sama stað að maður var á og þetta er ekki frosið, þannig að... Já, ok, flott. Já, það er gott. En þá hérna prófum við þetta. Ég er með hérna A, ég segi að það sé inngangur 1. Nú gleymi ég svolítið, ég þarf að setja A-ið með neitun. Þá ger ég það bara hér. A með neitun, sinnum, hvað var það aftur? A sinnum B, eða A not sinnum B. Hvað er það? Það er raðtenging. Það er andjá, andar, það er raðtenging. B-ið er þá í 2. Ég ætla að setja hérna, hvað er þetta? Þetta er B. Og þetta hérna er þá A.
Það með neitun og plus, það þá hliðtenging. Plus hliðtenging, þá C, það I3, það C og sinnum D. Þá það I4 og ég ætla að merkja það D. Síðan hliðtengi þetta, klára hliðtenginguna hér og fer út í Q1 og málið dautt. Þá ég búinn að sýna muninn á rökrássaframsetningu og stigareitsframsetningu. Þetta nákvæmlega sama rásinn sem gerir nákvæmlega sama hlutin. Ef að 3 og 4 er inni, þá kviknar á Q. Ef við ítum ekki á A, ítum bara á B, þá kemur Q. Og alveg eins hérna. Ef það er hátt gildi á B, C, D, þá fáum við háan út. Já, ef við höfum háan á C og D, þá fáum við háan út líka. Ef bara hátt á B, þá fáum við háan út. Svo þið getið bara rissað þetta upp og sett þetta bara seinna með Picosoft inn í skýrsluna. En ég ætla að taka þetta með snipping tool og skella inn hjá mér. Því að ég þarf að hafa þetta hérna ef einhver spyr, já, hvernig var nú þetta aftur? Svona, og inn í skýrsluna, teiknaði stigareit. Já, hvað segir þau? Sigurður, hérna til að virka það, stendur hérna begin evaluation og activate. Já. Það endilega við þurfum að koma því rétt inn, sko. Þú þarft, sko, ég er með leiðbeiningar hérna, ég skal bara sýna þér, við verðum að leiða þig gegnum þetta. Sko, leiðbeiningar fyrir sýndavél og virkja multisim. Það er undir þessu, það er undir, ef þú væri með síma eða aðra tölvu, þá getur þú séð þetta. En þetta er leiðbeiningar. Sko, þú byrjar fyrst þarna á multisim, opnar það og þá kemur gluggi sem að segir hérna activate. Þú voru að smetla á activate. Ertu búin í því? Nei. Activate this product with the NI activation wizard. Þú voru að velja það. Næst efsta. Ok? Nú er þetta ekki að frósið á mér. Nú er það frósið, já. Prófa bara að fara aftur inn. Eða bíða smá. Hvað, hérna, er það í lagi núna? Nei, þetta er bara frósið, sko. Ok. Ég horfi bara á þetta eftir tíma. Já, en sem sagt, skjalið sem að þú þarft að opna til þess að virkja multisim, til þess að gera það eftir, það er með þessu, activate og hérna, það kemur sjálfkrafa þetta númer hérna og svo bara smetla next og muna bara eftir því að velja Ísland hérna og fylla inn í eitthvað að þessu og merkja þetta í e-mail msi@tskoli.is og síðan þarf ekki að haka við hérna milli þurfa að senda en núna er eitthvað að gera sko og þá hérna þetta komið bara að smetla á finish. Þannig að þetta skjal er í hérna undir efni á innunni undir leiðbeiningar fyrir sýndarvél og að virkja multisim. Þetta er liður númer 3, bara alveg beint undir efni. Ok. Ok. Flott segð það, Billy. Ok, þá erum við komin hérna á einhvern góðan stað í verkefninu. Við erum komin með stigaritið inn í þennan lið að teikna stigarit eftir formúlunni og prófa að setja mynd. Ok, og síðan kemur næsta rás, bættu við síðustu rás í multisim og fáðu sannleikatöflu efst
með Core Xeon 1 og fáið svo einfaldaða formúlu með Core Xeon 3 og þá gerum við þetta. Þetta það sama, bara smá meiri æfing. Ok, svona og þá það bara að finna multisim, svona og núna þarf ég bara að teikna aðeins meira upp. Þessi liður hérna. Ekki lagi bara að byrja upp á nýtt. Já, það í lagi. Ég get alveg breytt mínu af því að það ekkert að hugsta en þau getur bara byrjað alveg upp á nýtt. Það í lagi. Ég þarf til dæmis hérna að taka þetta sundur og þá, já, þetta alveg eins, C og D. Svo koma neitanir hérna. Sigurður. Hvað segirðu? Já. Það stendur hann að smeltu fyrst á Conversion 1 og sama sem ný sannleikatabla. Eigum við að setja snipping tool af sannleikatöflunni eða? Já, ég var ekki að biðja það sérstaklega, en það hérna, það bara, það stendur hérna ný sannleikatabla til þess að vekja athygli á því að hún þið verðið að smella á þetta til þess að hún breytist frá því hún var frá gömlu rásinni, skilurðu? Já, ég skil. Þannig að það var nú aðalega út af því. Það bara að eyða hérna þessu því að ég þarf að vera með eina neitun hérna í lokin. Ég held að þetta sé bara svona komið og þá bara tengja þetta saman. Og ég sé hérna að smella niður til þess að láta hann að beygja á réttum stað. Ég get maður ráðið því svolítið hvernig þetta lítur út. Og svo útgangurinn á nottliðinu hérna, hann kemur í og ég smelli hérna niður svo að ég geti beygt. Þá fæ ég hérna, ég held að þetta sé þá komið eins. Hvernig nær maður aftur í þetta not og nand? Já, not, þá fer maður inn í bara CMOS, til dæmis. Smellir á search og fer í næstu línu fyrir ofan og skrifar not. Og smellir á search og segir bara, smellir svo OK. Og það getur verið ef þú hefur leitað hérna í þessari línu, component línu hér, að þá komi bara eitthvað allt annað íhlutur sem þú varst að leita að síðast, kannski eins og NAND eða eitthvað sem vorum að leita síðast. Ef að það kemur, þá eyðir þau því út úr þessu hérna. Ítir bara á delete, velur það og ítir á delete. Og prófa svo aftur, og þá kemur þetta bara. Annars nærði aldrei að setja rétt inn, sko. Nærði ekki til dæmis neitunni eða niður. Svo að hérna, bara vitið af því, þið þurfa að hreinsa út af þessu hérna ef þið þurfið að fá einhvern annan íhlut frá search. Ok, ég ætla að eyða þessu bara, svona. Og þá verið að teikna þetta upp. Og þetta sjáum við ef ég tvísmelti hérna á Logic konverterinn, þá ég ennþá með gamlu sannleikatöfluna inni. En við sjáum hérna til dæmis 3 sinnum 0, svo kemur 1, 1. Ef ég smelli á efsta takkan hérna, á þetta breytast eitthvað. Það kemur 0 hérna, miklu oftar. Svo kemur 1 við tölugildi 7. Já, það bara við tölugildi 7. Wow. Þetta rás sem að gefur út háttgildi þegar að talan 7 í gangi. Já, þetta var ótrúlega. Ok.
ég prófa að já, auðvitað allt í lagi að taka snipping tool mynd af sannleikatöflunni. Og skella henni inn í skýrsluna. Það segir hérna ný sannleikatöfla. Ég fengi henni hérna strax fyrir neðan. Það færist allt niður. Býtum við. Jú, ég fæ hérna. Smetla fyrst á Conversion 1. Ný sannleikatöfla, hún komin hjá hérna. Smeltu svo á Conversion 3. Þá getum við sett formúluna hérna. Hérna setjum við formúluna inn. Þessu bara. Já. Hefum að þessu til þess að fá formúluna hingað. Þá að smetla á einfalda formúlu. Og þá bara að með neitun, allir hinnir eru með háttgildi. Copy. Og þá setjum ég þetta hérna. Not B, C, D er saman sem Q1. Þetta er það sem þetta er að fá. Sigurður, hvernig finn ég þetta sem gerir í multisim? Ég það meina not-hlið og non-hlið. Já. Já, þá smellurðu hérna á, til dæmis hérna CMOS og svo smellurðu á Search. Þar færirðu bendilinn upp í Component og skrifar. Ég sé ekki hvað það gera. Af hverju ekki? Ertu með Jú, núna sé ég það. Ok. Sem sagt, aftur, ég fer í CMOS. Það líka hægt að smetla á TTL eða eitthvað að þessu hérna dóti. En bara fara í Search, að leita. Færir mig yfir í Component, skrifa þar not og smetla á Search. Það fæ ég not, smetli á OK og þá fæ ég not táknið hérna. Þá segi ég OK. Þá fæ ég neitunina hér. Er þetta ekki að virka? Ég finn ekki þetta CMOS. Já, þá bara hérna við hliðina, sérðu. Hérna lengst til vinstri, þá Place Source. Sérðu það? Það ekki víst að það sé. Finnur það? Ég sé hana Place Source. Place Source, maður getur líka gert það þar. Ef maður smellar á Place Source, þá getur ég smelt hérna á Search. Og smellar á Search, finnur það? Hvað þú ætti að smetla á? Já, hann vil bara ekki lega mér í það. Já, þannig. Ok, Component. Skrifar þar, þá færðu Component Search og þar skrifarðu not og smellar á Search. Þá færðu not inn í þennan glugga hér og þú verður að segja OK. Ef þú færð eitthvað allt annað, þá er að eyða hérna út úr þessari Component línu. Er það komið? Já. Og þá segirðu þegar að not rétt að komið hérna, þá segirðu smettur OK og þá færðu það í músina til að staðsetja inn á myndina. Ok. Já. En hvernig fæ ég þannig með Excel C1? Er það bara alveg eins?
Hérna með NAND, eða það? Ertu með hinn hliðin? Nei, efsta þarna þar sem pinnanir koma úr. Já, þetta hérna, já, Logic Converter, það er tíunda tæki hérna ofanfrá. Fyrstu multimeter, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Smellir að það, kemur Logic Converter táknið ef að það er þarna, Logic Converter. Hérna hægra megin. Hægra megin, já. Tíunda tæki ofanfrá, hægra megin. Og ég íti bara á það, svona, þarna. Já, maður bara merkir það, dregur svo músina inn á og smellir niður á það sem maður vill hafa það. Ok, Svo getur maður fært það til. ég skil. Þetta er. Og svo er náttúrulega bara að ná í NAND eins og áður að það er að annarkvort farað í base source eða eitthvað af þessu hérna og CMOS er hérna fyrsta, annað, þriðja, fjórða, fimmta, sjötta, sjötta og þá getur maður smellt á search og skrifað í komponentlínuna NAND. Og hérna var 2 innganga NAND, 3, 4, 5, 6 og við viljum fá 2 innganga sem ok. Og af því það var ekkert inn í þessari línu þá kemur það inn hér og svo er bara ok og þá fæðum við svona 2 innganga NAND hlið. Hvað er nú í gangi svona. Og þá getum við áfram með þetta, rás með grunnhliðum. Það er konversjón 5. Þegar er búið að byggja upp þessa rás hérna, setja inn neitanir og setja inn NAND-hlið, þá getum við tvísmelt á þetta tæki hérna. Og þá smellum við efsta takan fyrst og þá fáum við þessu sannleikartöflu þar sem að er bara 1 með útgang hérna með tölugildi 7. Það er bara A eða 0 hérna í þessu. En síðan þá fáum við formúluna þannig að við smellum á einfalda formúlu hérna, þriðja takað ofanfrá. Þá fáum við að neitun, sem sagt neitunin yfir A, sinnum B, sinnum C, sinnum D, saman sem Q1. Kóperum þetta yfir í verkefnið okkar. Og þá er það rás með grunnhliðum. Þá erum við, þetta er allt saman samsett hlið sko, en með grunnhliðum þá þurfum við að tvísmella hérna og fá það með því að velja hérna næst neðsta. Ok, síðan þá þurfum við að fá þessa formúlu, setja hana hérna inn og fá fram rás með grunnhliðum. Ég bara stoppi mig aftur ef ég fer of hratt og þá er það konversjón 5. Þá er það 5. takkið hérna ofanfrá. 1, 2, 3, 4, 5 og þá fáum við úr formúlunni rás með grunnhliðum
smellum svo hérna niður. Þetta allt saman andhlið og eitt nottlið þarna með. Segjum kópíum það. Setjum hérna undir lið B. Svona. Og veljum þar næst hérna fyrir neðan rásmenn andhliðum. Æðum bara þessu hérna út og fáum hérna NAND, neðsta eða 7. möguleikan og fáum við aðeins fleiri hlið af því að við erum að upphefja neitanir. Hérna efstu neitunina upphefjum við með þessari hérna og þessa neitun upphefjum við með þessari og svo framvegis þessa neitun upphefjum við hér. En hér stendur eftir neituninu út af notthliðinu hérna. Hún ennþá inni eins og hérna sjáum við þessum grunnhliðin. Þarna erum við að búa til nottvirkni með NAND hliði þar sem við tengjum saman innganga og þá erum við búin að búa til einn inngang eins og á notthliði. Og svo neitunarvirknin svo fylgir þessum hring hérna í útganginu á NAND-hliðinu. Smellum þessar rás á sinn stað. Hún kemur hérna undir C-lið. Svona. Og að lokum þá eigum við að teikna fínt stigarit eftir formúlu í A-lið sem endar á útgangi Q1. Við að setja þetta upp í stigarit og prófa það og setja mynd af stigaritinu hérna fyrir neðan. Ef hún kemst fyrir, það geti verið að hún komist fyrir hérna. Þá hérna reynið bara að kópera úr Multisim yfir í Word-skjalið og síðan hérna þegar að við erum hættir að nota sýndarvélina og Multisim þá getum við hérna teikna þetta niður í þetta bara til að byrja með núna á blað hvernig þetta hérna. Hér segi bara hérna nýtt og ég ætla að setja upp formúluna hérna inn á sem stigarit. Þá eins og oft áður A með neitun og þá segi ég í 1 hérna en ég ekki með. Síðan kemur B, það í 2, C, það í 3 og D. Úps, nú vantar mig pláss. Hvað gerir ég þá? Alveg eins og Innri útgang. Alveg eins og áður. Ég verð að setja hérna I4 hérna til að merkja þá. Aðeins, þetta A. Sjá, loka þessu hérna. Það í gangi. Já, ég ætla að segja þetta A fyrst. Okay. Svona. Þetta A, þetta B. Þetta hérna C. Og þetta hérna D. En hvernig geti tengt hérna áfram svo ég geti enda hérna í útgangi Q1? Ég vil enda hérna í útgangi Q1 og hafa þetta allt saman raðtengt. Notum við innri útgang? Notum innri útgang. Ein spurning, má hérna sem sagt M1 vera fyrir framan I4? Skilur við? Já, hann má vera í einhvers staðar í raðtengingu, öðrum hvorum megin við. Já. Ok, skilur. M1, innri útgangur, hann má vera hérna. M1, hann má vera hér. Eða í öfugri röð, það skiptir engu máli. Að M1 sé fyrst og svo komu I4 og svo Q, það skiptir ekki máli. Þá það bara þetta hérna sem að já, það kannski þarf ekkert að prófa þetta endilega en hérna ef ég myndi prófa svona þá myndi ég hafa alla rófana af á normal open.
Við skulum sjá, ég þarf að setja inn tvistin, þristin, sem sagt B og C og D til þess að útgangin virkar. Jú, ok, þetta virkar. Og þá ætlum ég að vera alveg rosalega flottur á því og taka snipping toolmynd af þessu. Já, það er kannski allt í lagi bara sé eitthvað að þessu í gangi. En allavega ég er búinn að sýna fram á að þetta virkar. Útgangurinn verður virkur. Já, kannski kom ekki með þetta grænljósið, það verður náttúrulega best. Það kemur með, en já, þetta gengur. Það er pláss fyrir þetta, fyrir myndina. Það er miðjana hérna, svona. Þá er ég komin með þessar á sérna. Þetta gerir þetta bara seinna. Þið getið risað þetta bara upp á pappír með bara blýanti núna, sko, til að byrja með. Eða taka mynd af þessu í símanum ykkar eða eitthvað. Það er bara gaman að hafa formúluna hérna líka með. Og hérna hafa formúluna hérna nálægt. Copy af henni og já, þetta segir hérna hvað þetta er. Þetta er formúla. Copy. Það setja hérna hérna meðan. Svo. Já, núna misti ég þetta út. Það er þá betra. Svona, formúla með neitun og vista. Já, þá er þessi ráskomin og ég held að ég sé þá búið með þetta verkefni. Við aðeins að vera hana kjör. Já, ég læt þetta vera alveg kyrrt. Engar áhyggjur, Kristinn, allt í lagi. Því að, sko, þeir eru búnir að nota sýndarvélina, sko, farið þá í save eða smella á hérna, diskinn hérna í horninu á skjalinu sem að þið eru með opið í sýndarvélinni. Þannig að það vistist inn á hádrifið hjá ykkur á heimasvæðið ykkar. Herru, eittina, Já. Ég var að downloada Picrosoft 3 í tölvuna. Já. Hvernig gerir ég þetta svona eins og þú hefur þetta? Þetta lítur eitthvað skringir út hjá mér núna. Já, ég veit. Hvar var það? Það er til dæmis hérna uppi. Ég var að slökta það. Það hérna sérðu. Svona lítur þetta út hjá þér. Já, mitt. Já, hérna við hliðin á kíkinum. Þá eru stillingar. Já. Og ef þú smellir á þetta hérna þá fær þetta svona. Já. Og svo aðeins lengra þá fær þetta svona. Já, heldur gott. Við til þess að fá örgulega hérna, grid lines velja. Já, mitt. Ég kveikt á því, sko. Display format og haka við display comments. Ok, geðveikt. Þá ertu komið með allt saman. Frábært, takk. Ok, já. Það er alltaf á til að setja inn. Má ekki bara skila þér þessu? Jú, þegar allt er komið inn, þá má bara skila þessu inn. Mér sýnist það sé bara opið fyrir skil á innunni, sko. Þið bara farið svona búin að setja allar myndirnar úr Multisim inn í verkefnið, vista skjalið, smetla á disklingin hérna, eða diskinn, og loka sýndarvélinni og opna skjalið þá bara aftur í tölvunni ykkar eigin og hérna klára að setja inn stigaritið og hérna opna ræsa Picrosoft. Setja inn þessar þessi stigarit sem eftir eru. Við vorum búnir með fyrsta stigaritið, það var svona svolítið viðamikið og svo komu hinn stigaritin þar og eftir. Þetta hérna, eftir formúlinni. Já, það er kannski sniðugt að setja inn þessa formúli hérna líka í nágrenninu. Svo að það skilni
Og það, býta nú við. Já, það er ekki að hafa þetta sem við, það er bara svona. Og bara merkja formúluna svona, þetta er akkurat rásin og formúlan. Það er nokkuð farið aðeins yfir hérna 1-2, ég virðist ekki hafa náð því. Já, ok. 1-2 er hérna. Við þurftum að hafa formúluna. Varstu búin að fá formúluna fram, Benedikt? Og ég held að ég sé með 1-3, eða þess að 1-2 í 1-3. Nú. Það er allt í einhverju helvítisrugli hjá mér. Já, þú getur alveg lagað þetta, maður. Því að, sko, þá bara færirðu úr 1-3 í 1-2 tilbaka. Já. Og gerir svo bara teiknar upp rásina hérna, veist, og fyllir svo út þetta hérna. Þetta er 1-3. Þetta hérna er 1-3, já. Ég er að byrja á 1 hérna. Það er bara svo. Ok, takk fyrir það. Ok. Já. Ég held að því að við erum búin að fara í gegnum þessa æfingu þá ætlum ég bara að loka hérna slökkva á upptökunni. Það var rétt að renna í gegnum lausnina á þessu verkefni. Og svo leyfi ég ykkur að fá tíma til þess að klára þetta. Má ég aðeins sjá hjá þér 1-3? 1-3? Já. Það er svona, þetta er byrjunin á því. Það var fyrst formúlan út frá þessari rás. Ok. Ég var búinn að gera hana fyrsta. Varstu búinn að gera fyrsta? Já. Líka grunnhliðin? Nei, ekki þannig. Ég var búinn með hana efsta. Þetta þannig. Ertu meina þetta hérna ofan? Nei. Þetta hana. Já, teikna þetta upp. Varstu búinn að teikna þetta upp? Ég var búinn, nei. Jú, ég var búinn að þessu. Já. Svo, hvernig leit hana logic converter dæmi út? Er það ekki þannig? Þú smeltir á þetta hérna, tvísmeltir á þetta tæki, logic converter. Já, einmitt. Og þar valdirðu Sko, ég er með aðra rás reyndar núna, þannig ég er ekki akkúrat með það, en þar valdirðu fyrst efsta takkan hérna. Til þess að fá fram sannleikatöflu. En þá kemur hérna, this circuit has no power source. Ertu með alveg hreint borð? Þú ert ekki búin að setja neitt annað tæki inn á þetta eða neitt? Ertu búin að tengja alla vírana? Inn á þetta hérna, alla vírana hérna í þessu? Sko, ég er enda bara með þetta inn í hérna Word-skjalinu, sko. Þannig að ég er alveg búinn að gleyma hvernig ég komst á það. Já, fyrst inn í sýndaðavélina opnar multisimið. Þú ert með multisim? Já, ég er með þetta hérna fyrir frá mig. Þú ert með það opið, ok. En þú ert að finna þetta tæki hérna. Já, ég kom með það. Þú ert komið það, ok. Ég er bara að vita hvað ég á að setja í þannig að þessum spurningamerkin eru. Já, ég byrja því að teikna þetta. Nei, þú þarft þess ekki, sko. Ef þú tengir upp rásina, skilurðu, já.
þá kemur þá breytir tækið sem sagt, spurningamerkjunum í 0 og 1 ef þú smellir á efsta takkan. Ok. Þannig þarf að tengja þetta upp fyrst. Þú þarf að tengja þessa rás upp fyrst. Finna alla þessa íhluti, tengja á saman og tengja inn á tækið. Útganginn hérna inn á tækið. Það þarf að gera fyrst. Ok. Og hvar eru þessir íhlutir? Er það efst upp í Já, þú ferð hérna í annarkot TTL eða þú sér hérna Play Source. Já, smellir á eitthvað af þessu hérna og smellir á Search. Takkan þarna hægra megin. Já. Ertu búin að finna það? Já. Og þá færir bendilinn yfir í Component. Ok. Og skrifar þar inn not. Til dæmis, til að fá not-hlið. Þá kemur upp Þá smellir search, þá færðu not hérna í næstu síðu og aftur hérna not. Ef að þetta kemur ekki sem not, þá þarf að eyða út úr þessu hérna. Annars nær það aldrei. Og smellir svo bara OK. Og þá færðu not-hlið í músina. Eins mörg eins og þarft. Þarna þarftu. Ok. Og svo getur þú farið aftur í search eða valið hérna til dæmis NAND. En þá festist NAND hérna og þú þarfst að eyða því út til þess að finna önnur tákn. En þú getur farið í search hérna upp í Component og skrifa þar NAND. Ok, ég fatt þetta. Þú fattar það núna, ok, flott er. Takk. Ok. Svona. Sigurður, ef ég búinn að skila þessu verkefni þegar ætlar að gera þetta meira í þessum tíma eða eru við bara búnir í dag? Ég ætlaði bara að klára þetta og ég ætlaði svo bara rétt að athuga hvar þið væru staddir í forritun í í Netakademíu verkefninu. Já. Upptökuna